Moro, Moro, Moro. Oore rẹ̀ láyé mi kò ṣe ká tán. Àìkàìkà tán lánú rẹ̀ láyé mi ò ṣe. Ènìyàn ẹ bá máa yin Olúwa fóore tó ṣe láyé wọn. Ọba tó mẹ̀dá tó ṣẹ̀dá àwẹ̀dá nìyàn. Ó gbé sọ́mọ̀ sókè láláì ló pìlà rárá. Ìwọ lòkèlè ńlá tí ó ṣe é gbé mì. Àrò ńlá tàdí ayé kan lè bá sí. Omnipotent, omniscience, omnipresence, omni everything ni ọ́ o bàbá. Mélè ṣàìkìyọ́ Ọlọ́run mi, mélè ṣàìgbórúkọ rẹ̀ ga láyé mi. Ìwọ ló gbọ́n tán, ló mọ̀ tán, ló lóye tán, ló ṣo gbogbo tán. Ọlọ́run mímọ́, jókòó lórí mímọ́, níbi mímọ́, nínú ògo mímọ́, nínú ọlá mímọ́, nínú ẹ̀yẹ mímọ́, nínú ẹwà mímọ́, nínú ọ̀rọ̀ mímọ́, nínú orúkọ mímọ́, tó ń jẹ mímọ́, tó ń mu mímọ́, tó ọ̀bàtà mímọ́, jókòó nínú mímọ́, òfin lógo mímọ́, nínú mímọ́, ogun àánú mímọ́, òdàdé mímọ́, ọlọ́wọ́ mímọ́, olójú mímọ́, ọlọ́pàṣẹ mímọ́, ọlọ́rọ̀ mímọ́, ìkìdára mímọ́, alágbádá mímọ́, ọba tó fi mímọ́ bùrà bí aṣọ. Àwọn áńgẹ́lì wọn kọ mímọ́ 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 sọ́ọ̀bà mímọ́ lórí tẹ ògo mímọ́. Orí ẹ̀yẹ ni ò pẹ́yẹ o, èmi ẹ̀bùn Olódùmarè rábàbà níwájú ẹ ó máa ṣeun.